Cardom Pinong via por sami ngeli thetheni alam the pachini kang tung la bangalahan lo nolom birta ngi salom sitami umpluk episel si asong tumpen nolom litum emithang akhai emithang adedafan emprex tami kehang mate masreli ke padupon along penang an raikom saikhi tumpen sitami nepon lo lasi nili ke than pachini kang tung bang la puan lo je elitum mithang adim elitum mithang adedalong sami asong tin sami hempret ke hang abang ke kenang solopen asong tin tum sami ke hang ji ajakong sami du tangte ruling sorkara tumpen jongsi emprek sitami hang he lipulu tangte emprek jongsi hang he lipulu tangte asong kapregatum sami ke hang nang jibang ke kenang so napene ke long nang ji sami litum ke kenang so lo athema non ilitum chini dam lang dam lo putangte ilitum district council ke chari ke thek the mate ke chini ni ki un I pena jok si non ilitum kupilo putangte council along stami Ajit Kumar D probang akhai asotum as apan stami palut ponlong lok lo council along sami lapenan part sami EM MLA pustami MSC pusami bang akaprek keng sang aso pan sami palut long lok lo nabang su palut long lok pena joksi non Tripura long alang litum kachesong hudason raikom saikhi tumpen ketheng kechok awi kibunang areng amek ahu kesunang lapuson taksi non elitum akar biang long long sitami non bangke nangle rok lo lasi nili team council atum phan sami pachini kang tung bangalahen lo jeun an penabang ke bor ipon pen elitum mithang akhai apan si jipi pon Nangji lapu pelutang te elitum akar biang long ke development po bang ke awilu la bang ke non pon sami elitum akhai development po abang ke nili sami chithek ponong la akenang sot jongsi development vek nang pelutang te elitum akhai Kachingthur hanlo rong rup Kachingthur hanlo tebon sami non ilitum lang damlu pelutang te thoi towar adung akung kedu athoy pinang an keng sanga sutum kedu adim along sinon bangge Kachingthur our sai me deng rong nasi Kachingthur our sai ke deng pon pelutang te ilitum akarbi arong rupalong si ilitum bangke Kachingthur war sai bangke do Nangji puson si nili in pensami pachini pon lo anpara setami ilitum vorengang hoi stami ilitum penang ana department stami do na penabang so a department tinalong sami un anpen ke ilitum akhai phansi ilitum chelang pen chipi Nangji labang ke akenang sot alam lo kali pelutang te mo api bang ilitum akhai bang ke tan lo non pen sami ilitum kachini da mateng te ilitum
akhai ke ilitum jakong ke bopason si tum chethek long lo athema ilitum akhai angbong ilitum ladang mai sami dun I meeting sami dun I release sami dam ngase un anben bangke ilitum amithang akhai phan chelang ponangji lapen ke ason tin sami ilitum akhai phan si chipi ponangji labangke akenang sot alam lo labangke asona thaksi Tripura along sami bang akhai tum si haladake chipahempu pen chiparideng long lok lo la sopena jok si haladake Tripura akhai tum bang virde lo la pen ke anong sami awi anam sami awi la pen ke thang sami ke chithang sami lo puson awi la puson si ilitum thek ponong lo thema hadakta Kachingthur war sai kaviten mate alang litum akhai tum ajakong avidet alang litum kethek kiria bidile do pusami alang litum thangke paklang zia jakong sami avidet lo puson si alang litum dukoglom tan tan ong butang te no isang bong ke eh ejol rong supieson mate Silong long son anpara sami Nagaland long son Manipur long son Arunachal son anong chethang klong klong lopuson abang ke ilitum chinidam un tubon sami non pon sami Tripuri mate Tripura khai long si anong chethang klong pen amunitum ban sami kachinidam bulapuson ilitum thek dam long li nason taksi ilitum adung het kedu adim long sami Kachingthur war sai son si ilitum dipenang anthek panlong district angbong sami Ninsi Hill Dima Hasau along angbong sami alang litum kachibhong matkaching che kachihili lepuson sami alang litum phan anthek damlong le anparas sami alang litum khai kaching hon pena jog alang litum khai hijan Kachingthur tan ong te bang kaprek aso khai tum hansi kiplung thu tebon sami non kila dak bangke arleng hijana angbong si chelang ni chelang slet pen arleng hijan angbong si chebhong chetheng chechok lapuson dokog ningi si alam do ningi si ved do thekden na pen ka cherapa vedet kaching hon kajing so vedet ami thang phan che matha lok lak lapuson sai si pinak amasi ilitum adima khai bange ki virji anat bangsi dam thu bom lo si ke ilitum adeda khai atum sami paprang nangji na pen Kachingthur nangji purutang telitum akhai imithang akhai phan chiching hon la pen chelang pon nangjilang na sonak thaksi aprang every life long neli ke dohut ke than ahuda sonsi kupiloma purutang te borolena long sami MLA inghoi kep inghoi krihini do na sondak thaksi elitum adim long sami inghoi kep inghoi krihini bagdo nangji anpar sami mithang akhai si ilitum chelong ponangji nan parastami MP sami ilitum Tripura long asom thak thak MP sami ilitum inutvet si kedo lopen ke longdun chot un plutang de MP saming hoi pli matebang plian bakke elitum adim akhai long sami longdun nangji langdam lu putang de borolen adet bangke alang litum bangke direct alang litum kopilo head quarter mate alang litum parliament along pens sami alang litum direct alang litum scheme hai hu sami chudeng tebon sami ilitum bangke labang so kopilo putang de Assam long si ilitum bangke chahang nang ilitum ke Siksidu area lapen ke ilitum
sik sidul long tang era pisami ilitum direct ilitum ang song long pen johang hedet ilitum bang ke ila pen ke thek hedet ilitum ice cream ke direct ang song pen sam ilitum johang un ilitum ke la pona jakong dulu te bons tami ke thek thek chini ni pen jok ilitum ke asam long se johang rom apuson borolena tumbang ke alang litum BLT ke dohud alang litum bang ke lamdon ke ceparai ho alang litum bang ke hemprekalar bang ke alang litum si territorial district pen alang litum isi skim hai hui alang litum lamdon along ke cetok ceparai pen ajok alang litum article mate alang litum constituency Indian constituency long sami alang litum prekdak alang litum hemprek ke hang nangji sami aronove lepen ke ang song pen sami ki pg sami aronove tebon sami litum karbiang long long bang ke litum hemprek ilitum ke long nangji bang ilitum arondo lepen right do son thak thak se article 2424 e long ilitum phan eke tok pido lasike long nangji rondo lasi arona teng pen ilitum siksidule rialong ke ilitum tribal aso anbang ke ilitum ilitum akhai karbiang long tum bangke tum karbiang an ke ilitum na pening long so kaprek an ke ilitum hem prek sami ke hangji ilitum arondo ladak bangke kupilo raikom saikhia tum stami lepen ke council tum sami ladak bangke ke khangdunji la puson ke thangaron sami ave lapen ke labangke korda tum pen sami high court tum pen sami labangke la hai bangke thang ke khangdunji sami aron ave ilitum ladak ke ining hanga lingsi ilitum and rata tum pen sami ilitum council tum pen sami labangke ilitum cejaun labangke athema ilitum bange siksidul implement kakuritang adim lo dak bange claim tang adim lo ilitum bange hemprek le chehang non mate voreng over sile chipinon lapen ke department le chipaong non lapen ke jara son le claim jis mi itum siksidul area pen bangke la bangke Assam governor tum pen kroi Chris Tamil bangke India governor tum pen stami kroi nang po lapen ke prime minister tum sami kroi nang po home minister tum sami labang ke kroi nang po athema aron amasi ke kroi nang ji aron lo lapen ke ilitum phan bangke siksidul area tum phan ke labang ke freedom area lo labang ke ladak bangke ining hangaling si litum det chikim un cheja un lapen ke chelang chelana un tebon sami litum council atum sitami kopilo pelutang te bang asu sami palulong list tebon sami bang asu tum bang akapreka khai aphan ke palut pon det pen jok elitum council sami ke claim pon bangke itum arling ke thek the dera penapon bidi keheng no alang litum si enrong pena jok si litum arling hijan khai hijan ang bong charvo re chetheng re lahai pena posi hakko pen sami litum akhai tum bangki khai hijan chelang selet mate ka cherap seroi we kaching hon seroi we kangjin su seroi awe pena jok si elitum bangke iduk kisung mate ke boy napen ke banga ban sili tumbang ke donang asono aprang ke India litum India amasami Indiang kang piri tum bharodang kang pisami aprang ke British government ke do uno hut asonsi nelitum India so phan nang chenek nang kahlo sondak taksi non bang ke litum bangke India solo po boy pistami asamar lo lapen ke
North East ang bong ilitum ke North East India Indiang kangarlu ke du puboy pistami ilitum pan ke bang akaprek akhaisi edong thibla pen ke ber thiblo lapen ke ilitum ta ili mithang akhai kaching hon hi mate kacharap seroy awi lapen ke kachipi seroy awi lahai pen aposi ilitum akhai sami bang akhai alam kar judun pena joksi ilitum apan iphalang no takji la puson abang ke chichini ne dasi ilitum mange ilitum kar bia tum ke bang akhai lam kar judun taploksi ilitum ke mithang khayang bong che phalang nulo lapen ke mithang akhai atum hijan jam si cepa sung ret cepa duk ret cepa boy ret lo lapen ke celang iselet lo lapen ke cetheng chok lo chekor lo oka vich jo soroy lo litum arling tum akhai bangke lasi nili than pachini kang tung bangke un an pena bangke ilitum akhai hijan celang ji fan ke ilitum mithang a khai hijan se celang nang po bang ka praka khai bang ke hem prek sami nang hang pidun delo lapen ke kang hon kang in suta velo nang cherab dun delo pini son avar size akam se ke long dun ji pu bang ke thang ta velo la bang ke lasi mithang khai hijan se le tum celang nang po mithang khai hijan se le tum cherap seroy nang po mithang khai hijan se le tum ching hon seroy nang po khai si protangte ok vistami sivelo rajestami sivelo alamaki stami sivelo hemi si korte ingjir pinu punu ongni ipusar ipu iphila puson se litum bangke sivet hemi si bangke sivet korte ingjir penke de dona raplo la bangke jongsi ilitum akhayang bong jongsi aron alam tawan bom lang lapen ke party alam setami wan bom lang lipulu tangte litum ke Kachingthur avilo themane da dak bang ke asong setami dopik litum bang asong pumat arlo song apan le nili ke pudam kali ilitum asong la dak dopik lo charia song samidu resim ke oda song samidu anpara setami emprek ke hang asong samidu ilitum labang su political parties tami ilitum akaprek ilitum cetak ulo lo cari asong sami kaprek ilitum cetak piglo lo pusonsi ilitum cetak ulo tebon sami ning si petpen ilitum tu nangji aron alam cipu pede nangji bima laki nilisi nang pudak po bima aron ke laki munitum ke matha jong si misen ke klem ke dam jong si misen alapen ke khai hi janang bong sami ke chinghon ka cherap seroy lipulutang te labang ke itum adhorom ke litum koromolong sedulo itum koromulong sedulo itum jong si ke klem ke dam jong si misen arnam phan kiri jong si misen lipulutang te labang ke arnam asomar lo lapen ke arnam atum long samilitum dudun long pamipo ilitum bangso pirthi pen che ulu protangte ilitum pirthi mate ha arnam ke do pirthi long samilitum abang ke dudun long po jongsi mithang khayang bong jongsi chelangun irong chelang selet rong che theng che chok rong lapen ke kaching hon kajing so we ka cherap seroy we plutangte labang ke ilitum ke labang ke pabi pune dai do kok pena pod labang ke ilitum labang ke arna matum long dudun long le lo lapen ke ilitum pirthe ke do sekereng misen da tha tahai te bon sami mo aphibang ke pirthe pen ubublu prutangte labang ke ilitum bang ke kisung ke boy si ilitum ke donang kok labang ke lasi khai bang ke non nili sami kaning je bang ke arling lama khai lo
lapen ke nang litum ka Nangji sami arleng alam akhai lo ilitum thang sami ka cheprek ave lapen ke alam ka cheprek lahai stami thang alam ave lahai bang ke arnam stami lahai bang ke akhai ka prek alam le Nangji sami arnam bang ke chini athima arnam akhai kaprek alam kaprek kibi pusitami alang litum arnam amithang alang litum chiri ponji afan kachini ji afan arnam lapuan mang mimia jakong sitami munita tumhan pilup kachini ji afan si alang litum lapuson kaprek sami bipon lo te bon sami litum munit angbong hijan bang litum ke ko pison lo putang te litum bang celang sele lahai si pleng thip lo pen ke hutur la son si pleng thip lo te bon sami lahai celang sele le de je fan si arnam sami aron pasik si anutin amithang adim kacheja je fan alang li ko pilo putang te amithang adet pilo labang song bong kelitum karbiang long abang kelitum karbi adet lo ilitum ban ke ladak hen lo arnam nang ke sik piadin lapen ke arnam la puan ilitum phanang chinghon ilitum ladak karbi khai tum bang ke kenang jason an samilong pe ladak je ki inghin lapen ke thesire hormu stamilong long lo ladak jang thu samidu sangti harlong lang an par sami langsun hai hui sami chek inghin thesu bonghom nok kadokawi ilitum ladak ahormu ilitum dopet saini hai hui ningti hai hui ser roof hai hui sami dopet lapuan akemi adim nang pil jongsi lapuan kemi adim arnam sami ilitum kilubu batum phan sinang pirong lo puson sinili mathada sitami ilitum phan kanghon kangjin su thin nai the parlo lapen ke labang su adim adet khai ilitum phan labang su adim klong lapen adet nang pitang lo ilitum ami thang jong si ilitum chelang li ilitum mi thang jong si chinghon hi ilitum mi thang jong si cherapri ilitum mi thang jong si chejalin pon pe le pulutang te ilitum ke kiduk lapen ke boy na munisi ilitum ke plangpo ko pilo pulutang te ilitum ser an van ke ilitum bang phan chipidang jang puludak bangke bang aso phan pidet puludak ke bang aso marat marenga pietum lo marat maranang api lepang bar tam dalana dake teki temong lapen ke teki temong sirung ke thoi lapen ke phirui lahaya ke banga khai tum saidi lo vo ak ukurvak lason pipolo putang te lahai ke kadukawi ilitum phan ok ke chop pi lahai ke chitiming phat lahai ke vi nanga chong sip lahai ke akhai tum thang kang hon kang yin su ka ve khai tum ilitum phan ban lo nang ke ng jongsi non pen jongsi litum khai phan Kachingthur ji pen khai phan kacherap ji le pen ke khai phan jongsi kachelang avi le pen ke data phan jongsi ilitum che japon pe litum voreng war sa hus tami litum bang khai phan si pirong le pen ke dead litum akarbia dead apan ke japan ta bang khai phan si MSc lapen ke MLE sami pegrong plutang te elitumi kana hoklo aron sami nilia prangben thanlo councilong aron sami mukelar phakji jongsi bang khai ta MP nang chodun longlo CM nang chodun longlo DC lapen ke DSP lason yang cholong lok plutang te moilitum akhai ke kisung lo nang le politum ke bang khai atum along ilitum ke bang ban lo dutu nang puke
lasin non han lo por hako atu mason ke chiplang nang nilu non bang ke ning ke dok arson uphan ning ke dok ke hang alam che than rong hor ok ki jun mate tangka maha phan che than rong bhang ganja kani mate lahai ke mong aphan che than rong hako akilubu ipi phutum mason che plang nang nilu hako ipi phutum kilubu pa joni si to vara rai long sami hithi kulat sami litum kya ve na pen ke litum chuklem da thek thilo litum khai tum ge litum ke kapheri ka the rak ansi im hanga pithi lo dan lo litum ke litum amhang arni nang tur telu litum amhang chiklo nang tur telu to warlong masikem op ka chuve na bang dolo litum masi thelakang doi bang dolo masi dukan pi dolo masi litum hotel pi kiki ma bang dolo masi hotel ka solai mate masi gila mala dukan sami dolo mate kobi bithi cigarette la ke jor duna gomti sami tum ke jor abang dolo masi litum sang ke jor abang dolo masi han ke jor abang dolo majok sami hai hi litum kaperi katherak ansi ilitum cepatu klip campaign hong nang chona hi bang khai ban katherak ilitum khai hi jan ban ka chetherak seroi nan par ka chiputot seroi an par ka cheperi seroi ereng sodang na jat na pu lahai ka cheperi ka chetherak bang nang pude na neng nek join na pu lahai ilitum iningar lu chibiko kopot lahai pena jog ilitum hako pen sami ilitum bange paprang dun thiksedet bangalan no sami non bangke hako alam non bangke part ang elo non hut bangke digital kai non bangke labang su digital kai hut long ilitum bangke Kachingthur nang lepen ke matha ki minangji ining ki mi chelar nang po ilitum hako son ilitum matha dunang nilo ithi saming pudunang po kulat saming pudunang po tanong de towar karkok an stami ilitum claim nang po na hai bang ka pheri ga therak nangji alama bang ke la hai bang kali athema nang litum chini da thek chini ne da thek aprang pen sami non pusami dola non pusami nang litum dam te chini ji Nagaland hai hui bang ke an nili chini ne apen ke Manipur alom an bang an chini Nagaland alom stami nili an thek damlong le noris ang kangar lo bang ke is ka chini mu chod bang ke nili bang ke chini pen ke thek damlong bang ke ejol rong supi mate Mizoram la pen ke Arunachal dim la pen ke Shillong dim asab nili thek damlong ha da ke thek damlong bang la puson han lo alang litum BAME mate low degree ke charlie tang BEd ke charlie tang an parsami ke charlie do pikpilang litum doctorate charlie tum stami do samila an ke charlie ke onga puthak setami alang li tum ko pilo apia putum phandet de alang li mithang ke charlie g aphan sami alang li tum mithang hithi kula long sami karkok nang ja kam sami claim alang litum to war karkok akam sami claim to war kaselam akam sami alang litum therak repin ben claim alang litum han ka chujor akam an sami alang litum claim la an alang li isi akam su sitami alang li ke claim pa mi thek abang ke alang li tum bang ko pilo akethe o akam long therapy bang ke alang litum ke claim bang ke bihek kam sami ke claim pa mi sen thek bang ke akethit dung akam sami misen pen alang litum claim pilo na pen ke alang litum akhai en lo Kachingthur nai
nang litum jongsi momentuni Mizoram angbong nang litum lang damlo protang te nang litum chiniji te bon sami ilitum akhai bang ke ilitum ke lubub bide nangji lubub nangji sami aron sami kali ilitum ke akko hutpen sami Charlie o sami ilitum bange hemprek le long le des sami mate aprange hemprek deng de lo bang solam athe bange jok sami chini setami ilitum Tripuri tum district long le prang lapena kaprek atum district long le prang kelong prang chengke nor isangbong district kelong chengke karbiang long henlo lapen ke karbiang long district kelong chenglo stami state kelong bang ke akijut si ilitum ke las ason lo ilitum bang state kelong dun de bang ke lan bang ke state long lav lo akhai tum bang ke tangnak o hingno o terbui terba nang nak setami mate haladak bang ke aron sami ilitum India long aron sami thanga wepin setami bang alang litum ke ron mai pen setami alang litum bang ke emprek sami cepalong lo non bang ke ilitum pen aprang se alang litum ke Kachingthur menagu ilitum ke halasu ta ke Charlie atum ta dulu ke Charlie atum ta do alo bor apen district council bang ke wan lo emprek bang ke api bang ke deng telo emprek nang ni pukogo je thandam ete alam ta dupik hala suhut penta ilitum akhai ke nilita emprek hala suhut pen long le det lo hala suhut pen long le det pot misen pusta nilike mathadam ipoloma plutang te hala suhut hakko hut pen silitum arleng tum akhai bang ke ke Charlie samya ninghang pikpi hala suhut pen se ke Charlie ninghang wang ve anparas sami hala suhut pen si kopilo plutang te dang akhai phan sami thoplot hala suhut pen si votara lislong votara men pachathap anpar ke akaprek long sami amen pachathap de pachathap long de emprek yang silong lu prote hasut penta penang an ke bang khai ke Charlie to piglo arleng tumbang ke hasut penta ke Charlie avi jong si halasut emprek long lok lo plotang te Tripuri tu mason ron mai chedan pen emprek chepalong lok ama ke Charlie bang ke avi ke Charlie ka videt pena jog bang asu kurja mate bangali tumphan Tripura dead bang ke hodai de bidder ama bang khai tum bang ke men ama se Kachingthur phak men ama se Kachingthur phak lo bang khai tum bang ke plang ki phi Tripuri tum khai bang ke ki duk ke boy lepen ke bang akhai atuma ban ke dudun tam ke long nang alang litum phan ke patherak nang katherak nang alang litum lapen ke alang litum phan ke patherak alang litum phan ke theng ke chok alang litum jumi me jununu tam sami karjuna lapuson se alang litum dulu lapuson thak sinon nang le bom lo litum karbiang long phan sami litum akar bi atum bang ko soni RSS tum ke do bang ko soni alang litum lahai bang chichini ne datta thek bojorong dol lahai tum sami chichini ne datta thek sami India lu ke UP along anpar sami kaprek Andhra lahai along ke do atum bang ke penang an mithang khai hi janang bong
chỉ thu chỉ thọ chỉ bắt thi là puson si ani vang sami dulo là son dak taxi là dak sami mo tomon lang nu nang chabi neli sami chini lo mani jong si det ke jam sen tang te la phan sami muni tutum ke pang the ka tum dei la puson si ilitum mithang khai bange mithang khai jan pache bhong pache theng pache dan po ali bange bang khai pache longbom ali bange bang pache longbom po bange chari do bom po vorengang hoi samili tum kar biang longar do long bang nang thi bom po ison pen ison akathe mu chot chot nang thi bom po na pen council tanon ke aja kong dam bom lo bangare teng dam bom lo chini ta thegi kopuli constituency long ke pawan kumar rai lapen ke hawar ke hat hara ghat long ke ajit kumar de pars tami Depani constituency long bangke lasami bang khai lapen ke bukajan surupathar constituency long ta lap sondak tha bang khai ladak stami bang mmc sami long an par sami litum arleng amunit pen bangge kopilo MLA dostami MLA ta do pangtar ke claim Nangji thangla chini that eng ho eng ni lo dab dam lo ning samwang lo adagya ta lam chethan tap chethan pru dhorom lam chethan rong apak arso lam chethan rong apak bang lam chethan rong apak koson si det ke janima koson si rong Kachingthur ni ma kopuson si khai phan papa prang ni ma kaching hon ni ma chelang ni ma lahai bange matha the chethan the hor bong kiding chilun po hor ok che wan po vo ok nani vo kak ok hak ok lahai che wan po ngapen ke pista badam kaju badam lahai che wan po lahai pen hor ok chojun po kang nek che patar kaching nek apak kalile lam kang nek che patar han mi lam che than rong apak napen ge kumalong si poisa ke chulong ima sakupusone sakuri che jorni ma nata bang khai phan ko an se che jorni ma lahai lam che than rong apak ali avi amu bang vi side je district council long lu pusami therak mi am elitum ke buffalo project sitami buffalo project same headquarter da konnalani buffalo project headquarter sami da dagman jalong le du pustami chelang pamime anpar sami god pen sheep farm sami a headquarter ha nc hill ana thu sipon to der ha mai bong na thu sipon to der elitum ladak kar biang long ke ladak ke god pen sheep farm sami elitum bange na headquarters ki binangji dim lo ladak bange te bon stami ha umrang su my bong na to si pon to that and sihil na to si na puson penangan arni alom sami forest department long sami arlingtum ko ani ratatum ning chithe pen vorengavar sailong dun pu appointment ki pg tum ha ejena tum
amokha tum un an arleng hi jan chichong thui pon mat poisa stami penang an chupi thu den ma ureng war sai ta palong pipede na puson si penang an fake jen tum sami poisa ke chuye tum sami penang an du lahai stami li tum chiri pon nangji kenang sot khai jan sami lahai tum ke mithang khai phan kaching hon la penaning aklong pen kang thir et pen ke matha kavedera tum amithang phan lok che matha lok tum na puson rata phan isi kupilo vorenga warsai alam pen alu isi ke paklang pen ni nang palong pipo ko isi alu ke paklang pen eme thanga khai hi jana phan bange le bange chi chong thui nang ni jongsi rapiji pulutang te rapidu nang po haladak ko anma ke pinang jia tangka haladakan pikenang po lapene ke rapidun anam jongsi nangi pulutang te anam hadak pen se chu endu nang po ke palong da palong pinang ji lapen ge apoisas tami chudun ji pusitami non bang la pusone kali sakuri sami awureng avar sai sami palong le det tangkara chopi thula la puson bom lu plutang te ili tu makhai ke vir bom po na bange bang khai tu mason awureng avar sai sami chipilam no mati cherap seroira chepalut seroira no mati non ke police long sami police department long sami IPS ke akai sami arleng nang tangte difu along bangke non bangke excise setami ilitum akai bangke non bangke akethi bang inspector bang long to te bang khai si long rong tik tik anpar sami schoolong sami headmaster hai hu sami long pepe LP teacher long antake long isung krung anpar sami lu ke charlie along sami asami sami diom lu protang te mitrike arlington bang farole asamis medium long charlie dun pusitami inut anpar ke pas masa pas pe kon aning kan ni pen sitami matric exam tok dun nili penang ana sami medium wa matric ke pas a record penang an check olo government school long ge dun pas masa pas pe matric bang inut bahini penan par pas masa pas pe asami medium long tanong te chethandam lo batang te don box school english medium private anam sami sodak kethan sami aning palu chok the ketok lang sami aning palu chok the isi encourage bo bosu isi kopilo batang te isi ke pacharli kang tung alam alang itum than thek penajo alang litum than pamilo lopen ke alang litum ke charlie tum samya ninkilut itke do kok pena jo matrix sami bang tharong bong jong hele phya sami bahini bang thom ki ona bang te do pik la puson kupio polo plotang te la bangge iritum akhai phan bang ka prekasutum ke Kachingthur thek the jifa eke ber tip je fansi na puson asami sami tiom tum sami alang litum bangkai litum arlenga khai tum phan ke target lo puson no non la puson si episel si tum ke claim ke dam misen lo apen ke alang litum hem pregalam sami chisong lo lapen ke alang litum non la dak sami chisong bom lapen ke mo adim ka prek sami chisong da ji la puson ala pen ke MP election ong sami rem vogna pula hai ka chphiri pen a jok si ko pilo protang de ruling sarkar atum police sumphan toy din pak si la hai bang ke khangdu na sai bang ke deng pon
te bon sami nili pachini dam yibange athike lapuhan lo jong hele khangdun pusami kuman ma ke hai jile bang ke hai vet lapen ke labuson mai meeting a kaprek la da ke khangdun nangji a run away akor bangso adim bang siksidul area India bang ke si democratic country Ladakh bang ke siksidul area an bang ke aning hang a link si dead rat sami che jalong na pen ke claim long la si mi sen pen ilitum a karbia khai tum sami la hai bang ke claim long upon la hai bang ke pa claim long nang ji pusinili pen sami matha pon lo jongsi la puson jongsi long lead plutang te la bang ke high court pen sami order chan that pen si rally le padoji anpar sami meeting le padoi pusami le bangke promotion bangke high court pen le bang so judicial court difu long sami order pa pide nangji puson sinilhin pen sami matha ponlo athe mane Ladakh council ke chari adc des atu mukha dcp dc ben dcp atu mukha kopilo protangte em mate cem mla tum sami alang litum kopilo protangte vote of alang litum ka chepiri lasu ke dukok apot alang litum ke khangbange labuson dukok athe kusini li sami chini pon lo lasini li un an pen bangke pining vi bange penang an sami lam chethan lo an paras sami chethanang ya lam sami dok pigla nasi apor bangke ding pigla lasi nili sami ke sang nangji lapen ke apor misena hut puthot ilitum chetong thura ilitum dera khai lam sami ilitum chethan chepari dam lanang chingwai lanang chingsai lanang pusini lihin pen sami than pachini lo lasi ke chokleli an ke nili phan sami dia detha pinong vi bangelan se lam ington kopo lan se than pachini pen nili lam pajudi kopo kadoka vi do ana phan sami mekso jangmi do thakmi pen ke kadoka vi phanta kurbang thu pajiri lo kurbang thu